bisi konjin chini bising khobjak chini dupsara bisi chini dupsara bisini joto youths rok joton thanjakai jeng thanai 5 tarigo chini o bisio joto jagano flag kalemani phiaba 5 tarik ni sanja jorao no BJP ni koyekjon themrang rok chini flag kibar motoni flag no rawi baksakaba sogui baksakaba phujai telangkha abono jeng sejawi mia hor thanayo sanja jorao jeng hainhai khaduma rally khaileka peacefully no chini o khaduma rally paikha aboni pore borok jengno taisa tini mane action replay borok ni abo je chini against borok taisa tini rally khaini hinui jeng khnao aborok ke borok bongni wansungmani je tabuk neo je besang edisi election borok obono shanti shrinkhala babe borok khairnani amai bok sajom kore je wansung ya ba chini je YTF jeng belai no peacefully jeng belai no jeng violence no pura totally against jeng violence bo naya amon bage jeng peaceful kano mia rang chini rally bo jeng peaceful kan palekya phiaba borok jengno haino hai teisa tini borok phan phunugui jengno borok taisa flag rok kailani hinui amhai rok ni khanao amo belai chaya chini flag rok bo kwbangma phujajaka chini tini bo borok haino hai chini flag phujawi bong flag kaireka amhai rok ni khanao aborok no bage jeng YTF rok belai strong laijak borok no jeng kuni dino phano amhai violence khairani chance huya oje no flag rajak nungmani amke sabo rakha abo tutele jeng adino horo chini khorokni borok tongmani chini parani no borok mugrukha khorok jangke Pulsar 220 bike te khorok jangke Apache bike khorokni borok kaunai lajak ngka abo hairok no jeng nugui no jeng CCTV footage rok check khailekya CCTV footage check khaimani yagulo jeng borok no identify khaimangka abo tutele jeng bumung saiman haiban ojaro jeng bumung salia bungni Pulsar bike tai Apache bike chini parao khungni tongo abo bo chaloknai rok wngkha borok BJP ni borok no hingke jeng borok no suspect khaio jeng borokni against o jeng thana rogo FIR khaikya but phiaba mia chini oro chini second sirok khaikya phiaba borok tabo sukdora o je culprit chongno romyako abon bagi jeng chini PS ni je usi second usi borok no jeng request khaio borok no dati romnani ungthong tai hai je samsidra khaini rok dotino hujiar khai muthangani ungthong amterok no kami hingke tam chinamo dupsara bisi dupsara hambai